Peut-être la soif de certains individus opprimés. Je m'adresse à vous avec une langue empruntée pour vous dire simplement et clairement que l'État n'a jamais été la patrie. D'après Bakounine, c'est l'abstraction métaphysique, mystique, juridique, politique de la patrie. Les masses populaires de tous les pays aiment profondément leur patrie, mais c'est un amour réel, naturel, pas une idée infaite. Et c'est pour cela que je me sens franchement le patriote de toutes les patries opprimées. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Maɛtub Lwennas. Tura taɣect-agi yelha daɣen, ilaq ad tt-id-sfehmeɣ ciṭ, ḥna ara. Ah, ilaq, ad yekkes rajuq. Llan imeḥbas msakit. Taɣect-agi-nni ḥaca win ten-d-yettewten kan i yeẓran. Yella wakka. Atnan kra n warrac-nneɣ n Leqbayel, di Berwagi msakit. Harun, Meǧber, et ainsi de suite. Condamnés à mort. Ad ttrajun kan melmi ara mmten, tagnit tettak-iten i tayeḍ. Ilaq bnadem ad ten-id-yesmekti. Deg mi tt-xedmeɣ, daɣen xedmeɣ-tt, ɛla kulli ḥal, c'est une chanson universelle. Parce que quand on regarde la politique mondiale, on se retrouve devant une impasse. Il n'y a pas qu'en Algérie qu'il y a des conflits. C'est un peu partout dans tous les pays opprimés. On n'a qu'à se jeter un coup d'œil sur ce qui se passe en Amérique du Sud, c'est vraiment lamentable, oui. Lamentable. Donc c'est une chanson qui est destinée à tous les peuples opprimés du monde entier. Merci beaucoup. Di ttbut-nwen. Donc, taɣect-agi ad teddu i tesfift-agi ara d-iffɣen akka. Akked la cassette-agi d-iteddu. Et melmi ara d-teffeɣ à peu près, à ton avis ? Mois de mai. Et mois de mai ara d-teffeɣ. Ouais. Ben, d ayen igerrzen. Ad nuɣal alamma d imeḥbas-agi d-nuɣal akka i tmurt n Lezzayer. Imeḥbas mačči ala widak n Leqbayel kan i yellan, lḥaǧa-agi, imeḥbas n détenus politiques, mačči ala Mačči ḥaca nitni. Mačči ala nitni. Tamsalt-nni mačči ḥaca nitni. Ouais. Xaṭer llan ula d Izzayriyen, yeɛni, nettmeslay ɣef teqbaylit, meɛna llan di lḥebs, yeɛni. Nekk ad smuqleɣ kan akufi-inu acu yellan deg-s, ma yeččur d, ma llan deg-s iniɣman neɣ ifrax. Acimi akka ur neṭṭqen ara wiyaḍ nniḍen? Di leɛnaya Rebbi, melmi tufiḍ un chanteur engagé arabophone en Algérie? Amek ad sen-d-ssewweɣ nekkini ad ččen neɣ amek? Yella tura, yella yiwen n lgrup i d-iffɣen, i ixedmen di Wehran, kra n tuɣac akkagi engagé, qqaren-as le groupe Rayna Ray. Teẓram-as tuɣac-nsen? Ɛni kan ur semḥaseɣ ara wigad-nni ad ttɣennin acekkiḍ Randi Pigalle akked Château, yenna-ten isem-is, Ray Sami Hawter Good, neɣ amek i s-qqaren akken, nekkini, j'écoute pas ça. Oui, d'accord. Mais enfin, nekkini, deg umkan i lliɣ, je suis obligé d'écouter un petit peu tout. Nekkini sɛiɣ lḥeqq, mais nekkini ur bɣiɣ ara ad yekcem yiwen gar iccer d weksum. D'accord, je suis d'accord. Aqbayli, kerheɣ-ten. Kerheɣ-ten akken ma d sma icudden aɣesmar. Donc, même ma d agellay, yella win ixeddmen deg-sen la chanson engagée neɣ ḥaǧa. Acu la chanson engagée xeddmen akka? Non, écoute, xas ur texdimen ara akka iɛeddan. Uɣalen armi d tura i d-ukin meni, fukken. Ɛni Rebbi ad k-xedmen waɛraben la chanson engagée? Ah, kečč melmi akka d-yettaru ugudu lexrif. Mais am akken i d-nniɣ zgelina uqbel, enfin, uqbel ad nili ṣṣawḍ-agi-nni hors antenne, mi d-meslayeɣ ɣef wayagi-nni, nniɣ-ak-id mačči ma d agella akka iɛeddan zwaren-aɣ kan ar tucmitin, uɣalen akk ad ten-ttɛanad si lǧiha. Tura, Ɛmer, nekkini, il faut que je m'explique bien, parce que dans ce cas, Matoub est un raciste. Je le suis pas, je suis pas un raciste, parce que je sais que le racisme est une forme de faiblesse. Ur kriheɣ ara Aɛraben qui sont de par le monde. Mais j'aime pas les Arabes qui se prétendent Arabes algériens. Parce qu'il n'y a pas d'Arabes en Algérie, qu'on le veuille ou pas. Oui, historiquement, c'est... Nekren laṣel-nsen et c'est tout. Ouais, mais j'en veux pas aux Arabes du monde entier. J'en veux pas, pourquoi ? Tous les hommes sont égaux dans la vie. Bien sûr, chaque individu doit avoir l'existence. Pourquoi détester son prochain ? Je crois que c'est un crime. Mais en Algérie, kerheɣ-ten ugad-nni yettalin iman-nsen d aɛraben. Xaṭer ulac aɛraben, ayen akka. Mais xaṭer tura ula d nutni diɣ mačči, je peux dire, mačči d la faute-nsen ahat. Asmi d-kkren akka. Voilà, justement, donc ilaq ara bnadem ad sen-yesserr tawwurt ɣef udem. Ilaq ara, non, tura, ikka-yaɣ-d, ikka-yaɣ-d deg win akken iga Rebbi amkan-is, mačči di lǧennet, di ttbut-is ma yekcem ar lǧennet, ma tella lǧennet. Iga Rebbi amkan-is di tmes, ma tella tmes. Anwa wagi? Bumedyen, udem, netta akk i ixedmen akk tacmat. Mačči weḥd-s akk i ixedmen tacmat. Non, mais il faut, am wagi tura n tura. Ur ilaq ara widak nesɛa, par exemple. Rwin-aɣ, rwin-aɣ, a Ɛmer, i yerwin Lezzayer, i yettirwin d ddewla. Oui, mais yaxi nniɣ-ak di ddewla-nni, mačči la Bumedyen kan i yellan, llan Iqbayliyen i yellan di ddewla-nni. Le président de la République. Le président de la République, c'est un individu. C'est un individu, mais yerna-ten irkelli. Ah, tura ma yerna-ten irkelli, ad irebbu. Ula d Musa Usmum yekkat izan s tqabact. Musa Usmum yekkat izan s tqabact. Imeslayen-ik d lɛali-t, ɛla kulli ḥal, c'est vrai, mais ayen akka i d-nniɣ, ilaq ara bnadem ad yerr ṭṭlem. Di leɛnaya-k, anwa ɣ-d-yeggran di tmurt, nekkni s Leqbayel? Et pourtant, nekkni s Leqbayel, je veux dire bien, nekkni s Leqbayel, axaṭer d aqbayli nekkini, d Leqbayel i nella. Ad nnaɣ, ad muqleɣ iman-iw, acu, keččini ma ad d-teffɣeḍ seg uxxam, teqqareḍ-as i yemma-k neɣ i tmeṭṭut-ik, teqqareḍ-as acu ixuṣṣen deg uxxam ad t-id-awiɣ. Neɣ akka? Yella wakka, akk lɣaci en place. Neɣ akka, d kečč, daɣen d nekkni, nekkni s Leqbayel ad d-nezwir, nekkni s Leqbayel, ayen akka. Justement, mais nekk akka. Alors, obligé ad tmuqleḍ Leqbayel, acu d-yeggran deg-sen, mel-iyi-d anwa akka d-yeqqimen. Krim Belqasem u Madraka, nɣan-t. Ɛebban. Ainsi de suite. Anwa d-yeqqim, yeqqim-d meskin Ayt Ḥmed. Atan yefka, tessakla di taɛcurt. Oui, mais tura agi, tettsemma i d-yezwaren rreḥba-agi n CSA, la politique, mais ur nettɣimi ara kan ddunit kamel, ad nettkel kan fell-asen. Xaṭer widak-agi Ayt Ḥmed Ḥusin yellan seg ufus-is ixdem-it. Yexdem armi d imi jusqu'à l'indépendance, Krim Belqasem, waqila yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Krim Belqasem. Ah, ya, mraga Rebbi di Francfort i txedmeḍ. Voilà, normalement. Justement, donc, mačči ma d agella kan widak-agi-nni kfan-asen ifadden, dɣa Leqbayel akken. Wwin-d ussan-a-d, ana film, nmeslay-d ussan-a-d nekk akked di Bubur. Pour endoctriner le peuple. Ẓriɣ yiwen responsable akken yusa-d si tmurt, mlaleɣ-t-id di Paris, yebɣa, am akken i d-yenna, ilaq ad k-id-rreɣ s abrid. Ur ẓriɣ ma nekk i yellan deg ubrid neɣ d netta i yeffɣen i ubrid. Ini-k exprès deg lfilm-nni di Lezzayer i d-sɛeddayen n Sidi Uqba. Uqba. Uqba, anwa i t-inɣan? Ay t-inɣan deg Kusila, di Biskra. Yewwet-it, d aceṭṭeb i t-iceṭṭeb. Ama tleqmeḍ talqamt. Sɛeddan-d lfilm, rran les Berbères am wulli di lfilm-nni. Ad tesleḍ yiwen, ad tmuqleḍ akka la télévision, teqqareḍ acemma. Ad tt-iḥekku lxebz i ubuyu. Mais alman, melmi ara idum waya? Mais seg-neɣ akk i d-tekka tyita, tenna-yas i tzemmurt i tqabact tḍurreḍ-iyi, tenna-yas afus seg-m. Ouais. Justement, d ayen i d-nniɣ, d ayen i d-nniɣ. Nekkini, Leqbayel ur ttekleɣ ara aṭas fell-asen, ur k-tteffreɣ ara. Je le dis à l'antenne. Moi, perso, nekk i t-id-yennan, d nekk. Ouais. Ur ttekleɣ, mais ur ttekleɣ ara aṭas fell-asen, yeɛni, Quand même, llan, non, bien sûr, je dis pas ulac, bien sûr, llan. Acu ur d-qqareɣ ara ulac, llan, bien sûr, llan. Mais aṭas n ccemma i ṭuqqten ccemma i wala wigad yelhan. Cerkini, balak taswiɛt kan ur d-newwiḍ ara, yiwwas kan, de toute façon, laḥed. Akka kan ad sen-neqqar, ad tt-nerr kan ɣef uɛrur n teswiɛt, neɣ amek? Non, mačči. Qqaren-ak imezwura, wi bɣun Ɛli yarwi-t-id, wi bɣun sfenǧ ad yefken nnas. Beṣṣeḥ, agi yella, llan lemtul-agi n Leqbayel zik. Meɛna, am akken i k-d-nniɣ, ayen yefkan lemḍerra aṭas, donc, i tmurt-nneɣ, ula d nekkni, ula d Leqbayel, yeɛni, i yeččan. Yeɛni, anwa d-iceggɛen les CRS ar Tizi Wezzu? D Qasi Merbaḥ neɣ ala? Il était ministre de la guerre neɣ d acu-t, ass-agi yuɣal ministre win tmaẓayin. Ministre de l'agriculture. Les poulets, nniɣ ssuq lfellaḥ. Ya Rebbi, ur yekkir ara. Meqqar qrib yemmut, yettakir i tyuzaḍ. Oui. Donc, dagi d-nniɣ, dagi bɣiɣ ad d-iniɣ, am akken nenna-t-id déjà au centre Bobo, asmi nexdem l'émission Nekkni lwaḥid, nniɣ-d belli ayen, ur neqqar ara kan d Aɛraben kan i yellan di le pouvoir, mačči d Aɛraben i yellan di le pouvoir. Llan kan axeṣṣar, yeɛni, si ṣṣbeḥ temsalt-a, ma gezmeɣ awal encore. Vas-y, gezm-it. Allez, d Muḥemmed. D Muḥemmed, wagi mi qqaren Muḥemmed, Muḥemmed ɛlihi wa sallam. Jmaɛ liman ar ffɣeɣ deg-s. Ha, wa cergeɣ-as nnekwa-s. Si lǧiha-w. Tura, ɛla kulli ḥal, kul yiwen i yiman-is. Ayagi mkul yiwen, kul yiwen i yiman-is. D wul-is, d wul-is, mais ma nmuqel ṣṣeḥ, s wacu d-kecmen Waɛraben tamurt-nneɣ? Wwin-d taɛellamt n Muḥemmed, ad k-sersen ajenwi ɣef temgerḍt, ad k-inin cahad la ilaha illallah. Muḥemmed Rasulullah, ad tidireḍ neɣ ad k-nneɣ? Bien sûr, qqaren-ak Iṛumyen, il vaut mieux être un lâche vivant qu'un héros mort. C'est pour ça i nuɣal d inselmen, d iɛerbuben. Bon, lḥaǧa-agi n ddin, donc, ẓriɣ ara ma d agla d lmeqsud-ines. Ẓriɣ aṭas ur neɛǧib ara akka-agi. Non, tura agi, nekkini, am win isekren, ad iṭṭes deg wusu, win isekren, ma tsekreḍ, teswiḍ aṭas. Ad terreḍ ad teṭṭseḍ deg wusu, ur k-id-yettas ara yiḍes, ddaw wallaẓ, tettqellibeḍ lǧiha deg ara teṭṭfeḍ. Ilaq-ak ad tekkreḍ, ad truḥeḍ ad d-terreḍ, akken ad tafeḍ taguni. Lɛekc akka, nekkini ḥemmleɣ ad, a xuya, am udeddi, ma twalaḍ icuf udeddi, yessegrawel akkenni, yeččur d rrṣaṣ, ṣeffi-t-id, Oui, mačči kan akka, oui, d ṣṣeḥ, yella wakkagi, meɛna. Kan, llan wid umi ara ɛejbeɣ tura akkagi, parce que neɛdel akken nettxemmim. Llan wiyaḍ, mais nekkini je cherche pas à faire plaisir. Voilà, tu exprimes tes idées, mais dagi la, lbeɛḍ yufa-d iman-is. Xaṭer, ma telhiḍ, akk as-qqaren akk medden yelha. Nekk bɣiɣ as-qqaren akk medden yelha, nekkini. Kejna akken telliḍ. Akka i lliɣ. Voilà, bɣun aqim, ad iddun ad iqres. Llan wid ad yebɣun, llan wid ad yekren. De toute façon, ddunit akkagi, mačči d iṭij yella, bac akken yiwen bnadem ad ismuqel kan ɣer-k neɣ, voilà. D ayen uba, pour moi, la chanson, dans la chanson, j'exprime ce que j'ai envie de dire. Je vois, j'entrevois ce que je vois. Ayen bɣiɣ, ayen ɣur xemmeɣ, et que je vois que ça concerne une majorité. De toute façon, c'est ce qui donne les valeurs à un artiste. Ad waliɣ un sujet qui concerne tout le monde, je le mets en relief. Dans la chanson, ad d-rniɣ, llan win ad s-inin, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, mačči ten daɣen yewweḍ ara. Ah, wagi yejhel wagi. Llan wid ad s-inin, ah, wagi d, yewwi-d abrid. Yewwi-d abrid. De toute façon, kul yiwen d ayen yellan, nekk i d-yenna lḥaǧa-agi n ddin, les religions et tout ça. Ah, nekkini, bon, xas, nekk, je peux dire franchement, je ne pratique, nekk nettnaɣ akked yemma kullec. Je ne pratique pas. Wamma baba neɛdel. Nekk akked baba neɛdel. Ddin-agi nerra-t à la gauche. Ma d yemma mazal teṭṭef, teṭleb-as-d amennuɣ. Tura, donc, am akka d-nekkul yiwen, ur zmireɣ ad tt-id-rreɣ s abrid. C'est vrai, tura, llan kra di tmurt, ad s-tiniḍ i baba-k, ur ttẓalla ara, neɣ yezmer ad k-issufeɣ seg uxxam. Ayagi, non, mačči nekk ara yinin i medden ẓẓal neɣ ur ttẓall ara, neɣ uẓum neɣ ur ttuẓum ara. Bon, nekkini ad ttqadareɣ akk ddin n kul tamurt, quoi, ma d agella ddin n yinselmen. Ok, la religion, c'est l'opium du peuple, nekkini ur steɛṛfeɣ ara nekkini. Ah, bien sûr, tura. Moi, personnellement, voilà, voilà. Mais nekk ur d-nniɣ ara ad steɛṛfeɣ, ur steɛṛfeɣ, ad ttqadareɣ. C'est autre chose. C'est-à-dire, bon, xas lɛebd, nekk ur ttẓallaɣ ara, je dis franchement, balak ahat ad ttẓallaɣ un jour, je ne sais pas. Mais taswiɛt ur ttẓallaɣ ara, mais Ttqadareɣ win yettẓallan, pourquoi? Di leɛnaya Rebbi, ad k-d-ḥkuɣ teqsiḍt. Ḥku-tt-id. Mass Ḥamani. Truḥ ar Mekka, axxam n Rebbi. Am wakken Rebbi yesɛa axxam. Alors que Rebbi anda teddiḍ, qqaren-ak Rebbi anda teddiḍ yella. Amek akka s-qqaren axxam n Rebbi? Truḥ ad d-tẓur, tugad ad temmet, meqqret, tenna-yas amer ad iyi-isemmeḥ Rebbi asmi ara ruḥeɣ, truḥ ad d-taɣ isem.